Tini ang norokno kaisa real story sawai khanarinai o story o bihik besaite besa bithi chawai thilaimani kubui kothoma phia o story ka Tripura hania haipano omo hai kothoma eba patimung kabangma borokni langmo le patimung ngei mano himdike cheng puilani sim paithak jorano o story no waisa khanawai naileyana srapja sikangono sumon bini bihik tulino butharka bini yakni bis ganang dutno khaniwai butharo phia wana jaknai kok angkha tuli bo sawi mano sumon bono o salo butharnai hinai tibo okok bo sawi mano a dut wo bithi ganangsi hinai amsuk sawi mani phano bo bsaini yakni o dut no ngai bini langmano sasuka dut nangbai tuli bsaino sawo ano motom sudi phiaba sumon mungsa kok pungkai manja bo tuli no kra khero moi bini khaklabo nakha ti bini motom khopsa suwai rekha aboni ulo tuli no thuyamo mokholkha tabuk sumon sui tongkha tamno suika sawi deman bini langmani paithakni sajaknai kogrok tamni hunba tuli no butharnani sumon ni kisafano bokha korei tamni hunke tuli hai bihik no mannani belai kapal kaham nango je borei bini bsaino gobang hamjak mariwo bokra jekno borom rowei tongo abo hai borei no mannani kubuino kapal kaham borok no ongnani nango phiaba sumon tuli no tangi butharkhana okongno khanakhye nini bkhase kosto mannai abongka sumon bini bumani kok baise tuli no butharo tamni hunba sumon ni buma tuli no kisapano chajakya tangai hunmale tuli ingkha buma sindal waijawi manmani bsa bini achaimani mafa hinai sinimung korei jeraini simino tuli mtai mrukma kholawo khe tongai se toro phia bini chaitokma bisingtei tuli BA pass khlaijaka tuli bai sumon hamjak laino kaijak layo borok ni kaijak mano sumon ni buma bufa kebo phano gosia haipano borok kubui hamjak laimani bisingtei jor khlai phano ma kaijak laikha pheba puilawo tuli sumon bai kaijaknani soya nongoi tongmani tamni hunkhe sumon ni buma bufa o borok ni kaijaknani no gosiwi manya ngmano nugui haipano sumon ni kokno nargui no boma kaijakha borok kaijakmani yagulo tuli sumon ni family no belai kheno kaham ke naikolo bokra jekno bo borom ruwei naikolei tongjawo haipano se sumon ni buma tuli no kutugui mang tongo sumsok ganang borei hini rogo srayo phiaba tuli waisapano bokra jek sombai kok phirogei tokra rogriya siring kheno khorok pomoi tongjao tuli ni I tractor rok no nugui sumon tuli no sawo phaidi jeng alada khe nok tonglai siwano ama babule nono agini simise chajakya ningbai kainani muchung jagya tabuk nung tebo onu khungo tongkai satok jagi birman mannai si hinai pheba tuli bsaino saw ama babu jesek phano hinthung sathung to phano le borok no buma bu phano ngna bile hinai tuli ajai phangsini ni simino ma phano siniyate ma phani hamjak mungrok tamo sawi manya tamo khe bowan sugui tongmani kaijakmani yagulo phano le ma phani hamjakma manano hinai pheba kogo se tongo kapal hamya no dete kapal riwei man afro tumungno tuli bsaini kok nawei nok alada tongkhe tini bo theinani bo nangla khamo salkisa jorawo sumonni buma sak hamya tongmani afro bo bsla sumonno saijongkhe ringai hai hini sawo sajla nini thani angkisa sek nayo nung ani muchungma rokno supungoi de mano ani paithakni naimung nini amani kokno khnanai de ang nini amaya diba sumon ki filmung ruwo I sadiama buma sapiro puila ani khorokro moi smai tangdi ang je sawo abono khlainani kogrodi sumon bumani kokno khnawei no smai tangkha afroke buma bono dagi wei saka thangdi nung osumsok ganang borei no buthardi bo ani nukhungo tongsak joratei ang thei thangpano khakjangma manglak sumon bumano kisase kok sanani naikha haipano buma bono sanani riliya buma sawo naidi nung ani khorokno romoi smai tangkha tabuk sadi nini amade kotor eba bihik sumon mungsa khuk kengyawi no phataro nongkhorei phaikya phianuk khabini hik tuli phataro mogei achugui tongo bini mokolo muktui kupulung tamni hunkhe borok kok salaima rokno bebak no tuli khnawi tongo o horo tuli bsai sumon no belai kheno maya khlai kukha te hamjakma bori kukha o horo tuli bsai no saka nini jagao ang hunkhe nijini amani kok rokno kubui khlai khamon hinai I kokno khnawei sumon tuli no malangsawi naisigo bini mokolni mukti phurei hawo kalayo tuli bsaini mokolni mukti rokno huwei ruwo salnei sikang tuli bsaino asake hamjakma rikha
abo wansuk mungni phataro abo no bini paithakni hamjakma abo haike no tuli no sumon bithi charwei ma butharka tabuk tuli no khanimani dut no sumon bo nongkha bo suimungo bumano hai hinei sui kalangkha kok kecharei ama nong sawi mano bumani thayo kebono rewei manya kuchugo tongnai ni ulo ngkha buma bufase kotor pheba ama bokha korei khebo borok kathang tongoi manya abo haino ani hik ngkha ani bokhase o mungnui no bosakni manei ang nini kok no narakha tinini hamjakmano bo phunuka nong khoroktam borokni bagei mai khlai rejadi abong khani muchungma abong kha ang ani bihik tei ani hikni oksingo tongnai ani bosa ama nong ano nini bosa hinei hamjakma haino angbo ani bosano hamjago nong ano se butharna muchungye hingke angkhe ani hikni ogo tongnai ani bosano butharnani mude muchung khanaba abo ani bosabli ani no thei ase kok sawai no sumon bini paithakni kok kachar mungrokno mathagei sui kalangkha oko thumabo orono paikha di kobrok disclosure YouTube channel no teinai ang norok ni takhok Andrew Deborma omo haipati mung kabangma borok ni langmo no ongei tongkhana khorokni ni hamjakma o buma bufani support korei hinke o hamjakma bir manche hinei mano buma bufa eba bokra jogni hamjakma manya eba gosimung manya hinke belai no birman abono ani phaising tei kok kachar mung ongkha bwsarok hamjak laimano ma phaboma hamjak thai tei hamjak chamari rokbo bokra jogno ma hamjak thai tamni hinba langmao khakjakma tei tongthokni yaphang ongkha hamjak mungse hamjak mung korei hinke bebak no khakjakma tongthokma korei ongei thango onukhungo hake bayab song oko thomano khnawi norokle bahai ongkha norokni bokhani kogrok no khulogei tamno sanamuchung comment khlai sadi norok comment khlai sawi mano tei norok tinini o story no bokhao nangjagei chajagei tongkhangkai like khlaidi tai share khlainani tapokdi ani channel o katal phai tongun kebo subscribe khlaina di norok jotono kaham korong no tongdi hambai।